Azul. Atan ihi s wudem unṣib neɣ officiellement Ayman Meḥyus, amenṭag yettwassnen, yestenya akken ad yurar di terbaɛt n la JSK. Yestenya alamma d 2028, lmeɛna-s ɛamayen, 3 snin. Ḥesbut, xedmut leḥsab kunwi. Akka i t-id-wwin di la page officielle n la JSK. Ass-akini yestenya, ḥeḍren-d yimḍebbren n la JSK. Amezwaru-nsen, bien sûr, Weld Ɛli Lhadi, i d-tettwalim dakini, akked le contrat yestenyan. Sin ɣer-s wiyaḍ diɣenni, voilà, tettwalim dakini udmawen n wid diɣenni i iḥeḍren i la signature akini. La communication n la JSK ur d-tessefham ara mliḥ exactement anda stenyan, ma i le siège n la JSK neɣ xaṭi. Donc, suffɣen-t-id kan akka, suffɣen-d les photos, ad yili imahat di le siège Mobilis neɣ le siège n la JSK. Ḥwaǧ-akini ur nezmir ara ad tent-id-nɣer nekkni. Fkan-d akkagi, nnan-ak stenyan le contrat, donc, alamma d 2028, voilà, atan le texte i d-texdem la JSK. La JS Kabylie a officialisé aujourd'hui la signature du contrat du joueur Ayman Mahious par le président du club, du directeur général des sports ainsi que du manager du club. Voilà, i d-twalam akka, donc, voilà, d amenṭag i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Lweqt ideg yeqwa lhedra ɣef Berkan, imahat ad iruḥ di la JSK, ad iruḥ imahat ar la Belgique. Lweqt ideg Ayman Maḥyus, netta, ad nawi le parcours-ines, netta normalement yerza-d di terbaɛt iwumi qqaren Yverdon Sport, dinna, donc, yella niqal yetturar di CRB, d areṭṭal i terbaɛt-akini n la Suisse, la deuxième division n la Suisse, terḍel-it-id i CRB ilindi, 2024, 25, umbeɛd tura ifuk ureṭṭal-nni di le mois de juin, akini, le 30 juin. Donc tura, officiellement iruḥ-d à la JSK. Maḥyus anda yebda urar-ines tamezwarut, ilul di Ṭahir, deg useggas n 1997, le 15 septembre 1997, ilul di Ṭahir. Ṭahir, normalement, ǧiha-kini n Ǧiǧel, ma ur ɣliṭeɣ ara. D'ailleurs, dinna yebda urar-ines di la JS Ǧiǧel, sin ɣer-s iruḥ ar Cap Batna, di Cap Batna yerza-d ar l'USMA, l'USMA iruḥ ar l'US Ɛin Mlila, l'USM Ɛin Mlila, sin ɣer-s yuɣal ar l'USMA, i l'USMA iruḥ ar terbaɛt-agi n la Suisse, Yverdon Sport, la deuxième division, anda, donc, tarbaɛt-agi terḍel-it-id ilindi i CRB, u CRB ifuk ureṭṭal 30 juin kini, tewwi-t-id akkagi tura terbaɛt n la JSK, donc officiellement ad yurar di la JSK. Nniɣ-awen, voilà, donc, netta ad iru, netta ad yewweḍ-d, ad yurar di la JSK. Berkan di tama-s, imahat ad iruḥ, mazal ur d-yeffiɣ ara officiellement ma ad iruḥ à la Belgique neɣ xaṭi. De toute façon, ad teṣɛeb fell-as la concurrence, ad teṣɛeb fell-asen la concurrence. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini, le mercato n la JSK jusqu'à présent, c'est la seule recrue officielle. Rnu-yas Ḥamidi, uɣen-d le contrat-ines, yella yesɛa le contrat, netta akked Paradou, uɣen-d le contrat-ines. Ḥamidi yella déjà di la JSK, d areṭṭal, ula d netta. Voilà. Donc, netta, uɣen-d le contrat-ines, annoncin-t-id ussan-agi iɛeddan. Mazal ur d-annonsin ara wara iruḥen, wara yeqqimen. Bien sûr, akken teẓram, ass n 30 yulyu yakini, la JSK, normalement, ad tesrifeg ɣer Istanbul, ɣer la Turquie, anda ara texdem le stage-ines unebdu, alamma d ass n 16 ɣuct, umbeɛd ad d-tuɣal, axaṭer le championnat normalement ad yebdu ass n 21 ɣuct ara yebdu dakini di tmurt n Lezzayer, le championnat ad yebdu le 21 août. Voilà, ihi, s yal yimir, bien sûr, ad d-yeffeɣ, ma yella d-rnu kra imyuraren nniḍen, heddren ɣef sin yimyuraren, un défenseur akked diɣen un milieu de terrain, anwi wikini, mazal ffɣen-d yismawen, nekkni ur nḥemmel ara ad d-nader ismawen, ay axaṭer yezmer lḥal la publicité kan ara win ɣef uɛrur n ineɣmasen, ɣef uɛrur trebbuyaɛ. Mi ara d-ssuffuɣen, iruḥ ɣer la JSK, dayen ad yestenya, dɣa bac ad yessali ssuma-s, ad t-awin i ḥedd trebbuyaɛ nniḍen. Voilà, donc nekkni ur nettekk ara i lɛeb akini, d yir lɛeb, ur ilaq ara. Ticki yella quelque chose d'officiel ad t-id-nawi, ticki ulac, ur t-id-nettawi ara. Donc d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, lexbar akini, donc i d-iffɣen di la JSK, attan tura d 6 tmeddit, waḥed n ssaɛa akini i d-iffeɣ lexbar akini belli la JSK trekrutit Aymen Meḥyus. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.